Buenas tardes, ¿cómo están? Hoy en esta oportunidad nos vamos al mar, así que vamos a ver qué es lo que sucede allí. Nos vamos a Pehuanco. Estamos preparando ahí, bueno, ahí mostramos un video donde más o menos nos preparamos, el tráiler, cómo llevamos las cosas, la conservadora, algunos otros elementos. Y bueno, ahí los compañeros sacando los kayaks. En esta oportunidad nos dirigimos 7 personas a bordo de 3 Carcus, un triplo, 2 K1 y un Holo. Juanpi ayudándome, Seba mirando, buscando remos, algunos otros elementos que faltaban. Ahí alengando un poco, pero vamos que nos vamos. Guille saludando, Juanpi. Ahí colocábamos los kayaks sobre el tráiler. Colocamos 2 Carcus abajo, un Carcus más en la segunda ubicación y el Honu. Y luego colocaríamos el triplo. Luego pusimos 3 tracas, uno adelante, uno al medio, uno atrás y como siempre atando atrás y adelante para mayor seguridad. Bueno, así quedan compuestos los kayak, el trailer armado. Y luego voy a subir fragmentos de la pesca en la segunda parte. Así que bueno, nada, esperen el próximo video. Abrazo, gente.